Bonjour à tous, ou bonsoir à tous peut-être, ça dépend où vous êtes, ça dépend à quelle heure vous regardez cette vidéo.เอ่อสวัสดีทุกคนครับวันนี้ไม่ได้ออกคลิปมานานแล้วก็มามาทำคลิปเพราะว่างวันนี้จะมาเอ่อลองทำคลิปลองทำคลิปลองทำ exercise นะครับ exercise ด้วยกันเกี่ยวกับข้อสอบ RI RI ส่วนข้อสอบR1 นะครับ R1 เป็น niveau พื้นฐานที่สุดละ อันนี้เลือกเอาเป็น X-ray นะครับเป็น X-ray มาจากแบบฝึกหัดในอินเทอร์เน็ตที่เลือกมาเป็น épreuve blanche นะ épreuve blanche ก็คือเป็นเทสที่เราเทสก่อนจะเทสจริงนั่นเองเป็น épreuve blanche นะ c'est une épreuve นะ blanche ก็ accordé ตาม une épreuve blanche นะ ça fait adjectif hein. Numéro 1 donc compréhension des écrits on va commencer hein on va pas perdre le temps นะเราจะเริ่มกันเลยนะครับอันนี้เป็นเทสในช่วง compréhension des écrits ก่อนหน้านี้ก็จะมี compréhension orale ก็คือต้องฟัง enregistrement sonore ต้องฟังเสียงจาก audio แต่ฟังเสียงจาก audio มันค่อนข้างจะอัดคลิปลำบากก็เลยเอาแค่ที่เป็น text เลยกันนะเป็นเรามาลองทดลองทำ exercice 1กันก่อนนะอันนี้เป็น niveau ที่ง่าย noter 25 points นะเฉพาะ exercice หนึ่งเนี่ยมี noter 4 points อันนี้เขาให้ barème มาเลยนะครับอันนี้เรียกเป็น barème หรือ barème หรือ barème ก็คือบอกเลยว่าข้อไหนให้คะแนนเท่าไหร่หรือ barème เวลาเราทำข้อสอบมันก็ดีตรงที่มันจะบอกว่าอันไหนให้คะแนนมากกว่าคะแนนน้อยกว่าจะได้รู้ว่าเราต้องหนักตรงไหนเราต้องเน้นตรงไหน Exercice 1, on va commencer, hein. Vous recevez ce message de votre ami français. Donc,เป็นสีอื่นดีกว่าจะได้แตกต่างDonc, répondez aux questions. D'abord, toujours, on lit des questions นะครับทุกครั้งทำข้อสอบต้องอ่านคำถามก่อนข้อที่หนึ่งบอกว่า Qu'est-ce que Cédric vous propose Cédric เขา propose อะไรคุณนะ Cédric คือภาษา il นะ il propose qu'est-ce qu'il propose A de jouer au football นะ de jouer au football ไปเล่นฟุตบอลกัน B de regarder du football à la télévision C de voir un match de football près de chez lui proposer il n'y a que proposer de นะ proposer de quelque chose donc proposer ก็เลยเป็น de ตรงนี้ qu'est-ce qu'il propose Cédric la question numéro 2 Cédric vous donne rendez-vous à quelle heure hein, à quelle heure à 19 à 20 à 21 heures question 3 Cédric vous donne rendez-vous près de quel endroit hein, เขาให้ rendez-vous ที่จุดไหนสถานที่ไหน quel endroit นะครับ endroit lieu มีความหมายเหมือนกันนะ quel endroit quel lieu lieu question 4 qu'est-ce que vous devez faire avant le 15 avril วันที่ต้องตามด้วย le เสมอครับ le 15 avril le แล้วก็บอกว่า le premier attention le deuxième le troisième แต่วันที่เนี่ยจะเป็นแค่ le premier วันเดียวเท่านั้นนอกนั้นก็จะเป็น le deux le deux le trois ครับเฉพาะวันที่หนึ่งเท่านั้นจะเป็น le premier donc avant le 15 avril qu'est-ce que vous devrez faire appeler Cédric นะโทรไปหา Cédric réserver des places จองที่นะ acheter un vêtement ต้องซื้อเสื้อผ้าไปแล้วก็ question 5 qu'est-ce que vous devez apporter คุณจะต้องเอาอะไรมารูปหนึ่งก็เป็นรูป T-shirt นะฟุตบอลหรือ une écharpe ลบดูคำถามลบดู text เขาบอกว่า salut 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 ด้วยคำว่า salut ก็คือเขียนหาเพื่อนแน่นอนนะครับ salut
อันนี้เป็น text ใน message เป็น text เป็น message เป็น SMS นะเป็น SMS เป็น message téléphonique donc salut qui a écrit ça c'est Cédric คนที่เขียนคือ Cédric salut vendredi 19 avril à 21 heures il y a un match au terrain de football à côté de chez moi donc วันที่19เวลา21นาฬิกา il y a un match นะมี match au terrain de foot นะ le terrain de foot ก็คือสนามฟุตบอลนะ le terrain le terrain ในปกติหมายถึงสนามนะ le terrain หรืออาจจะหมายถึงที่ดินนะที่ดินเราไปซื้อที่ดินเราซื้อ terrain c'est un terrain le terrain de foot เรียกสั้นๆ le terrain de foot สนามฟุตบอล à côté de chez moi นะข้างบ้านของฉันเองมี match la ville de Toulouse joue contre la ville de Nice นะ la ville de Toulouse เมืองตูลูสเนี่ย jouer contre คือ against นะ against หรือ versus นะ contre against มีความหมายเหมือนกัน against ภาษาอังกฤษระหว่างเมืองตูลูสกับเมืองนีส rendez-vous à 20 heures นะนัดกัน20นาฬิกา devant le terrain นะเป็นคำหมายคำถาม attention ici ก็คือถามว่า ça te va ou pas à 20 heures est-ce que ça te convient à 20 heures est-ce que t'es ok à 20 heures est-ce que à 20 heures c'est bon pour toi ก็คือคำพูดพวกนี้เองเป็นคำหมายคำถาม appelle-moi avant le 15 avril donc appelle-moi นะแล้วโทรหาฉันนะก่อนวันที่15นี้แมตช์คือวันที่19 pour me dire si tu viens ว่าเธอจะมาหรือเปล่า je dois acheter des places เขาต้องรู้เขาจะต้องซื้อหรือเปล่านะซื้อให้กี่คน il doit acheter des places c'est Cédric qui achète les places donc si tu viens ถ้าเธอมานะ apporte ton t-shirt donc c'est le t-shirt de football je prends mon écharpe เดี๋ยวเขาจะเอา écharpe มา écharpe ก็คือผ้าพันคอเวลาเราไปสนามฟุตบอลเราจะเห็นผ้าพันคอที่พวกนักฟุตพวกซัพพอร์เตอร์เขาใส่กัน écharpe écharpe football ครับนี่นะครับอ่า écharpe football เนี่ยก็คือพวก écharpe une écharpe ธรรมดา écharpe นี่คือ écharpe แต่นี่คือ écharpe football ก็เรียก écharpe เหมือนกัน donc ให้เอา écharpe มา répondre aux questions on a tous les éléments pour répondre donc les questions 1 qu'est-ce que Cédric vous propose A de jouer au football pas du tout parce qu'il y a un match à côté chez lui donc lui il propose qu'est-ce qu'il propose il propose de regarder la télé de regarder du football à la télévision donc ไม่มีคำว่า télévision ใน text แม้แต่คำเดียวเพราะฉะนั้นข้อนี้คือตอบข้อ C donc il propose de regarder il propose de voir un match de football près de chez lui question 2 donc rendez-vous le mot-clé keyword que mot-clé le mot-clé le keyword le mot-clé rendez-vous à 20 heures donc à 20 heures Cédric vous donne rendez-vous près de quel endroit donc est-ce que c'est un arrêt de bus ça c'est un arrêt de bus l'arrêt de bus ไม่มีแม้แต่ในเท็กซ์มันไม่เป็นทางเป็นไปได้อันนี้คือ terrain de foot หรือ terrain de foot หรือ stade ก็ได้นะคือ le stade il manque un là un S-T-A-D-E le stade le stade ก็คือสนามฟุตบอล le stade อันนี้ก็น่าจะเป็น chez lui นะ chez lui donc il donne rendez-vous à 20 heures devant le terrain ก็คือที่ stade directement นะข้อที่ตอบข้อ B นะนี่ตอบข้อ B C qu'est-ce que vous devez faire avant le 15 avril ก่อนวันที่15ก็คือ vous devez faire ce qu'il a demandé c'est appelle-moi avant le 15 avril donc le mot-clé c'est appelle-moi donc appelez Cédric réserver des places non c'est Cédric qui va réserver je dois acheter des places donc c'est lui qui réserve
Acheter un vêtement, même pas. Il n'a même pas demandé acheter un vêtement. Il a demandé appelle-moi avant le 15 avril. Non. ให้หาโทรหาเขาก่อนวันที่ 15. Et la dernière question, qu'est-ce que vous devez apporter? Il a demandé un t-shirt parce que l'écharpe, c'est lui qui apporte. Donc, je prends mon écharpe, donc c'est Cédric qui prend l'écharpe. Et toi, si tu viens, ça c'est impératif. Donc, toi, tu apportes ton t-shirt. Donc, la question 5, la réponse est alors A. Voilà, voilà pour cet exercice. Et on se retrouve à l'exercice suivant. Merci de votre attention ขอบคุณสำหรับที่ฟังแล้วอย่าลืมเขียนใต้คอมเมนต์ถ้าคุณมีคำถามหรือคุณรู้สึกว่ามันเร็วไป